Adi mo hingke bini bite chini taku nin mungtam taku bini bite bini nog ni bebak manui free stock bebak khampai kha nikisa yang hala nini mungtam taku acha hingke nini nog no mo hai ke tangi khlai ka tam hingkele borok tabo chungbo sabno hamje atong jotono hamjago jan moto jan khailayo tonglayo chung ati unglaya no hinosi chung nogon ni rekhai tonglai tong tomani lamani hoite ni noisi hai kono kok boya lamaya komja gusi dio kasugo athe busi dio buoi uro buoi ungyang wisi engkama kaka sungni no dara sungni no tanchik bai lakhak bai oto se sorbunas khaibike tabu anu ro lang puisa je tomani ang tabu tui nungnani mai charan jaga si kori buino si sorona ti tongtonga abono ta bubakara ke boro tongtonga tabu jomono bo saimi ada bo kija saimana nangman ta asuno ang sanamo jung ngeseng khanaka sini takok ni bisingte naidi sini tipra motharo om hai klaika greater tipalen to sano de thancha musungjago bubagra to kintu bubagra to dagia bubagra mana kham bisingti mani ya bini kormi ro ambage cheng nukha sini takok ni nog bebang no sogui baikha sukur baikha om hai belai ni saya ambage joto nai tongnai takok tai buksono koyo norok no om joto share khengen.